300-лэсь ятыр пыриськисьёс, тямыс номинациос: сӧсыръёс понна творчествоя шудонъёс, «Парадельфи» шудонъёсын ог радын. Инвалидъёс понна ӵошатсконъёс радъяны кичӧлтонэн Элькун тӧро Александр Бречалов потӥз. Нырысетӥ ужрад удалтӥз шуыны луоз. Пыриськыны мылкыдзэс быдэс шаерысь сӧсыръёс веразы. Нош устоосыз та нуналъёсы Ижкарын вожвылъяськизы. В этом году мы считаем, что игры прошли хорошо. У нас поступило более 1000 заявок, 360 победителей выбрано, и в эти дни более 100 медалей раздали, потому что в каждой из восьми номинаций были подноминации, были лауреаты, дипломанты, призёры. Вормисьёс пӧлын эктонъя «Бродвей» инклюзив студия. Соос учкисьёсты но дунъясьёсты хореография искусство удысын паймытӥзы. Артистъёс та удысын куатетӥ арзэ небыгатонлыкъёссэс волято, уг кышкало бадӟым сценалэсь но. Таяз радэ но улонлы шумпотон мылкыд кузьманы быгатӥзы. Ми нырысетӥ инты басьтӥм эктон номинациын, но милям отын не только одӥг инты. Коляскаен нылмы басьтӥз нырысетӥ инты, огназ со эктӥз. Собере коляскаен пимы нылошкаен, тренереныз Асия Развалиноваен ӵош эктӥзы, тоже басьтӥз нырысетӥ инты. Нош пиналъёс пӧлысь призёръёсты, номинантъёсты но лауреат луэмъёсты азьланяз эшшо одӥг шудонъёс возьмало. Вылӥ интыосы потэмъёслэсь команда кылдытэмын луоз. Соос вуоно арын сӧсыр пиналъёс пӧлын творчествоя калык куспо шудонъёсы мынозы. Борис Петров, Василий Хохряков, «Иворъёс».